Aplicar los productos sobre un sembrado ficticio de las fuerzas laborales. Pongamos que adelante tenemos girasol, o maíz, soja, Alejado. después hago la descarga de todo el líquido y me queda con la palanca de la reserva. La próxima va a descargar el agua. Así que nos preparamos todo para no repetir la aplicación. Campo,